Oke, menunggu air panas. Tadi aku buat kopi. Ini ada teh, ada ada kopi. Di sini kita dikasih gelas dua, empat ya. Ini untuk kopi, mungkin ini untuk teh atau air putih. Kita dikasih botol minum. Keras banget tuh ya suara temen gue tidur ini. Fasilitasnya ini bagus sekali. Di sini ada ruang untuk tunggunya, ya ruang tunggunya santai kali ya. Di situ juga ada, sini ada, situ meja dan TV-nya. Jangan banget tuh temen gue, ngantuk banget. Nah, ada TV lagi di sini dan ruangannya wow, luas. Sendal dulu pak. Nah, di sini kamar mandinya. Kamar mandinya enak banget. Ada bathtub juga. Ada bathtub. Ada panas. Ini ada handuknya satu. Handuknya di atas dua. Sudah disediakan. Jadi kalau mau tidur di sini nggak usah bawa anduk atau perlengkapan, cuma cukup bawa odol sama sikat gigi. Itu pun udah disediain loh. Ini ada sikat gigi, ada odol dan sabun juga sih, lengkap sih. Nah ini ada untuk cuci apa ya, mulut gitu, kayak ini untuk gelas untuk kumur-kumur. Jadi kalau di Swiss Bell Hotel itu sudah banyak fasilitas. Ini juga ada hair dryer, pengering rambut. Nah, inilah fasilitas yang didapatkan dari Swiss Bell Hotel. Kelas apa ya, ngerti. Yang penting sih di sini saya merasa enjoy banget gitu. Nah ini dengan suara teman saya ngorok capek banget kayaknya. Nah ini ada double bed dua, dan ini view-nya wow, luar biasa. Di sana ada sungai, ada laut, dan di sini ada view-nya. Pemandangannya lumayan bagus. Fasilitas yang didapat per malam. Oh iya, air panas. Aku lupa, tadi aku masak air. Belum kali ya? Oh belum. Ini view-nya bagus banget loh. View-nya ke sini. Jangan lupa. Salah. View-nya wow banget. Ini luas banget, lumayan sih untuk berdua atau bertiga ngobrol malam-malam. Dan inilah kota Balikpapan. Ini kotanya bagus banget. Apalagi besok saya review lagi untuk suasana pagi atau siangnya. Oke, terima kasih untuk vlog hari ini.